Wadidaw, ada benda-benda yang berlumpur. Widih, lihat ini teman-teman, sangat kotor berlumpur. Ayo kita kumpulkan benda-benda berlumpurnya. Di sini sudah ada wadahnya teman-teman. Wadidaw, kendaraan apa ya? Kita masukkan ke dalam keranjang. Widih, gokil sih. Wow, kereta sepertinya. Wow, mantap. Wis, ada yang panjang. Benda apa ya? Widih, mantul. Wow, nanti kita bersihkan. Widih, gokil sih. Mantap. Wih, lihat teman-teman, sangat kotor berlumpur. Wis. Wow, ada yang bentuknya aneh. Wih, mobil bus sepertinya. Wow, keren. Wih, di alat berat sepertinya. Wow, mantap. Wih, keren sekali. Nice. Nah, lihat teman-teman, benda-benda berlumpurnya sudah kita kumpulkan semuanya. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan benda-benda berlumpurnya. Wow, kendaraan apa ya? Yuhu, mobil bus telolet. Wow, mantap. Widih wadidaw, mobil truk tangki. Wow, truk pengangkut air. Gokil sih. Widih, ada yang bentuknya aneh. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat ini teman-teman, alat musik gitar. Widih, bagus sekali. Mantul sih. Wehehe, mobil pemadam kebakaran. Wow, bagus sekali. Mantap. Wow, alat berat sepertinya. Wih, di mobil keren. Wow, keren. Wih, benda apa ya teman-teman? Panjang sekali. Ayo kita bersihkan. Wow, ini senjata sniper baret rupanya. Wow, keren sekali. Gokil sih. Wehehe, mobil truk pasir. Wow, truk pengangkut pasir. Mantap. Kereta sepertinya. Ayo kita bersihkan. Widih, benar, kereta Thomas rupanya. Wow, lucu sekali. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, sangat kotor berlumpur. Wih, mobil bus sekolah. Wow, keren. Widih wadidaw, motor balap. Wow, mantap.
Wehehe, mobil ambulan. Widih wadidaw, gokil sih. Wih, selanjutnya kendaraan apa ya teman-teman? Widih, mobil militer rudal. Wehehe, keren. Wih, lihat teman-teman, sangat kotor berlumpur. Wow, mobil truk oleng. Widih, bagus sekali. Gokil sih. Kita bersihkan lagi. Wow, sangat kotor berlumpur. Yuhu, tank baja. Wow, alat militer buat perang. Bagus sekali. Wehehe, mobil balap go-kart. Yuhu, mantap sih. Wih, lihat ini teman-teman, mobil derek. Wow, bagus sekali buat narik mobil mogok. Mantul. Wow, ada mobil polisi. Wow, polisi jalan raya. Mantap. Wih, di mobil militer roket. Wow, keren sekali. Wih, mobil truk tangki. Wow, truk tangki panjang. Mantul sih. Widih, motor apa nih teman-teman? Wow, ini motor roda 4. Keren. Yuhu, mobil truk molen. Wow, truk molen pengaduk semen. Mantul sih. Wih, mobil bus Gani. Wow, lucu sekali, warna merah. Gokil sih. Wadidaw, mobil jeep. Mantap. Widih, kendaraan apa lagi ya? Wow, mobil robokar poli rupanya. Widih, keren sekali. Nah, ini yang terakhir. Wow, sangat kotor berlumpur. Wih, pesawat terbang rupanya. Widih, mantap sih. Mainan lumpurnya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.